tei singo rok rega samung tang tongma jarago sebarok phai matro Brahmo thasong phaige oro samung rega tang tongmano ta tang dihi muthak phaige kebono sung lebar rok je rega tang nai rok ne sung borok no hu rok la ta bosi borok khene omo rega ta tang di rega mo saban rok no tang di ha so om tai ko hung ke sung le ta bo borok no kisa phade omo jano hine bisas khagi mane poito khaige bu doi borok no edisio naru ro la ha bosi borok sung no edisio kisa naru ma ba si rega tang mani tabo hungke tak jora to bidam soba to dabrok song na IPF song ne hungke borok no tabo ke samung khairo ko bosi ta khaidi pu sok di phungke sung bono jol la hatan alka samung phunu ro phaidi sung oro butang nai hi human chi borok ta hungka toma samung nang nai toma samung khaine oro samung khaiga nangya sok om ta haike borok bang ma khaiwi buani ro kisa so phailayu rangburo ya te ma tang ya janjan no ko thanglai di sok di hi bukhuk mo bo ponche ni bisingo samung rega samung sol mani jambu panchayat singlengwa उनके तब पब्लिक रक जे लेबर रक जे राजानो विश्वास खलायो तिपुरा माथानो बुड रखा तब उन्नी रकनि बिसिं लेबर रक तमारो हिं कक सालाय दं खाबा जों बातमा हि सानै बा त्रिपुरा माथानो हाजागै बुडौwe oro edisio asungna rungma baisi omta hai buino buani togani sobano batanai pu sobano ba songnai pu nok khungsa khungsa butu ke kok salai ge je mo thani hi lagi leader rok omo je kotor hi huma hai bota hai hini roksi buani togani dabrong mot dabrong ni hini rono bu yak dik ta sonai pu songnai pu omta ke si hungui sawi tong ko ba sungba borong no bahai ka hajagai te budoma sinai ba kiri ge sima osong sinai ka omta hai kok dagai pha phunungnai bui kri single kri borok je phano samung khairla ke hajira ongkhai sanai borok singkha hajira ongkhai sawisi rang phaike si bo baisi sing hati somoso mai mui paisa laiwani bosi borok le bono si ta tang di muthak di sok de omta hai ke sungke sungno borok roi busar maya magnang boroi sar maya ke borok samung phunu ke sung tanggui chawani rang kri di kri bahai ke kri borok rok thangnai omta hai ke sungke sung simi salai ma tong omta hai ke bu doi edisi rogo rogoi thang ha ke borok te bu khom tangnai borok masa no borok bu nai ha tok nai ha no soklai ta thanai ha horo nai ha borok ta edisi o naruma baisi borok busu bu khom tang tongu bidan soba rogo naruma ha ke borok belai nosto khaini ha hani bangai ni kiri wi singte borok no habo hajak ra ya khasine ni hajak phane katai ma thangsinai borok no asamalia bud borok ranglia mangsinai उनके बुखु लुकु रक नि थानी बोले दमा कक सारा नि मुसुक lukurong ni thani batoma kasarwa ni musungnai omta he edisio tripra mo tha hi boot pass khaigi edisino kisanarungma baisi bro usuk thui hor tungjagei bsago kono tui pha phairoi buino buani togani rega samung khaima rongno muthagei rangri sobaronai soknai omta haike mukhang kasa khaigi je borok brung phaigi si borok dol solagi bo haike sung phaijagei tongo hungko ba tei tripra mo tha songno hajagei budo ni musugo chini bubagra no hajagei budo ni musuk phano omta hai boni samung khaine rogle pha sengja propasi phunuk tongnai ba taro di hi hunga ni musuka je chini bangai kaha khainai hayanaya je mamani je sarnai je tongmani bono bagnai bono no hajagei bono mari phenai hi sagan musuka हम्बा